Are kwenda kuga National Assembly kana Senate ire onka yugo ou Senate kana National Assembly. Kwa mbunge Kenya ni ira itagwa bicameral. Ina nkathe ijiri, nkathe ya Senate na National Assembly. Kwa uchio ijiri ire chokwa ntukwe na arua. Na kwa sheria imwe no mwanke ikorokwe kiri mbunge chio ijiri. Na kwa imwe ibwirite kwambiria mbunge na imwe na ekathirira kiringi. Jana ndi ire chietagwa money bills. Ini money bill, ini sheria gutongithia mantu ambesha. Ibwirite kutegerwo mbunge chio ijiri. Kwa kinya mbunge ere anene ekorukia no mwanke gaikwa Senate. Kinya Senate ekorukia gaikwa mbunge ere anene. Kwa tweka mbunge uchio ijiri te kwiganwa bathithiru ere itagwa mediation. Uthithwa kamite ire gategera yo na bomba kwaraniria ate bakaiganwa nontu bano bakorukia bo baba korukia bo na sheria ni mwena botombo thithia mantu joja iri no mwanka buthithwa bo nontu sheria ni mwe na ndi mbunge uchio ijiri chokerete gikaro giachio na arua abunge ibetere rutha rwa thigunku December kenda rwa thigunku December na mwaka omweru na senator ukarikana kinya kinya ibera kwa no beto bakeja kwariria mantu jamwe lakini batombere gwitwa na kira kibeterete nenye mantu jama ingi muno ija beterete bombere magatuge kwina report ya kamiti ire ya thuri gatigati ga Kenya Kwanza na Azimio itegera mathina jara gwete ndiguru ije Kenya no ore jombo chwiro ntaira kamiti ire yetagwa National Dialogue Committee no kwina ndiko na ndiko ne thithirie report ne kirikania report yethira bunge na senator bagwita rutha ku report ira ni rigiri kuretwa bunge ne mandekithia jara endekithitie jagite ate jategerwe kamiti ire tongeretwe mutongerio rutere rwa thirikari bunge nene Kimani Ichung'wa atongeretie rutere rwa iro Kenya Kwanza rutere rwa Azimio na rwa tongeretwe mutongerio kiama kiawe Kalonzo Musyoka ina mantu jama ingi muno endekithitie kimwe kia jara endekithitie ni uria kamiti ya kurungamira ithurano guko Kenya IEBC metha itwerire antu betu kairi tutina inya commission omwe wa IEBC na babwirite kwithurwa bari mbio bari mugwanja tutina omwe nontu bathatu iria akinyirie gitara ya urira sheria yuga muntu ethurwa ari mu commissioner wa IEBC na gitara athira au mekireo gitara ire athirire bathatu nabo na umwe bokumira gicanga kiria kiumire iguru ria mpumi cha kura nthiru igwa twikire bachunku no bara baregana na mpumi utumirwa bara antu bana bathatu bauga batetera guchunkunwa bachieberia kamitine ugu mwetera neo aguchunkunwa kamitire ne muchunkunire euge na makosa eberwe neberwa kwa thai tutina commissioner nyomwe na kwina ire itagwa panel ya kubathura ire ne tumairia ngugi une kabathura panel ne ri kuthurwa na kwambiria ngugi iroro aria na rwambiririe bauga na ndi tutumba kwenderea panel tumba kwenderea ngugi tukithi na ndiko egitirima na kwariria mantu jari kuno ntu Azimio ne teta muno kiuga mutaratara jura tumairwa kuthura antu kiri panel yu ijo kwendera kiama kiria gikwatha na president na kamiti kuthurwa etete kwa rifari igitara siasa na bakauga rifari uju kwirutere rumwe rwina uge nkurukie rungi kuthura rifari kwa rifari urio kathurwa akendera rutere rwina uge nkurukie rungi na ndi bauga iguchuwe mutaratara jungi jo kuthura panel iji ya kuthura commissioner ba IEBC na njirere achethi bondo bakethura bena uge bunganene kana utemuchethi utena uge itabona ndi wanasiasa bo bange na nyarutere ruregania thirikari na Kenya Kwanza netikiririe na bathuranira report yu ko yendekithia riu ririkiri na ndiko report ikimwekera betite kwariria na yu ona bakurukia jau iro riu bagachoka kuthura commissioner ba IEBC nabo bathurwa ngugire beterete ni nyingi na imwe yo ne kugitate ne kuringithia kura ku gichiko kia mbunge wake kia na ara bokarisa gitagwa Banisa na akwire wina ward MCA bacho bakwire IEBC ne bwirete kuthithia ithurano na au ko ngugi uno beterete indi no mwankana bo baba kurukie ure panel ya kuchoa commissioner ba IEBC ikathura thurwa kwina mantu jange jama ingi endekithiti nyazo jareo kwa report yu ni rigiri ni mwekera kirigiri gukinyai
gukinya mbunge ne uge kiambere bakirietite obisi ya opposition bendekithĩtie inya gũthithwo obisi ya mũtongoria Rũtere Rũregani na thirikari official leader of opposition na inya ya prime cabinet secretary bantu ja majara bendekithĩtie ene bakwĩrwo bakuga bakwi president kwenda kuthondeka national security advisor nandi iwicerie ngi inyo bakeja baririe na ibakuga inyo National Security Council irekere katiba na iba katiba ni ugite iba babwirite kwithora baria kiama bawe ndi bakwenda kureta sheria ingi nio ire inyo ekongera kiama baria nawe mutongerio Rũtere Rũregani na thirikari ariuga hapana katiba neugire na yathiria utisheria ingi kureta kando ya kuongera jara katiba igitite atia yugite kethero ibo kwenda kugarura bugarure katiba ereo na katiba na ndethero ikugarua kaingi ugweta withire no referendum utongithia jau kwa katiba hii referendum na ndira ya akobera na njira nkwe turumu na kidharaka giki ega imbio vedan turumu mbi timbi una tetana magati karakarido na re muthoro wau nukona jaka rutomba kwenda guchenjia constitution iko githana jaka epinde kige kambere mbije ithugani ndu ire areo na mbije nda umono lakini nutagairo kona atiri menye ngo nutagaire gita riria umba gwita kuthithia gintu gigwitwa referendum ukethirwo ukenda wane antu na inyene na gita riu ria referendum no wite ukathithia referendum injaga muno na ya gwaka no menye momentum ire kauma ke referendum igeta mwanka kurene cia 2027 antu bakeja kwithirwo kwina ma igi kwendwa ne antu popularity kwina ma ukeja gwita ke referendum no ugo inya referendum ne utekingi ikwithirwa antu abate gwiritwe thirikari ku na momentum ire neo upinzani bwa guchinda bukauma neo au bugeta neo mwankande bene 2027 bwe kwangaikaia muno ko ruto no athime uria mazingira jakarira hija ge siasa agona rete gita reo choka ke mwananchi nuntu mwananchi na tumaruru aoni ndombo choka ndinga tumaruru tu hagitate ambura tuntu bobumu ijore nyago tagairo kono koserete muciari kona maruru jare akundite thai gaba wite kwaba muturi kana ko jugu ukarakare no maruru jare jakite hatia jena meno ntuno kuona akugwathania maruru ja umpuru ere kaurwa utetigithwa ruara lakini omba gwitogeto gakara nao maruru jare jakena mokeja omba orege nyoko ura no kuona na ndine inywe president nkumenya ari enda into bingi muno bigarurwa gikatibeji bimutetheria lakini igita irio ritebu iria gucoka ke mwananchi kiri thirikari ya Kenya Kwanza nontu are mwananchi akinyite thaici ena maruru na thirikari mantu jarerigirite jakathithwa na igita rirerigirite jakathithwa na reo jatathithwa na igita riu iria akurukire ona ndinkumenya lakini ngwira antu baba ingi gwikaira ko kuona twikaira ko kuinyeru thirikari nkuona jeka mwaka juju mwisho gwikinya juju nge thirikari gaita ngugino ntu inya bo bachoka ndebene 2027 mwaka 2025 2026 kinya bo ndathi anene ba thirikari Kenya Kwanza babo thambio maguru ja Jesu gwikinya 2027 na tumenya tuingerechia siasa political memory yetu itharwe ngano kaurairia EMB inkai ko kira tu save igintu kiau na arua aki na boka igoro na no ko wona twathithirwe 2025 na 2026 no ngiri bwetu bo siasa tukethora tukurirwe itwa inyi 2022 na 2023 na 2024 tuge osana haleluya William Ruto nju wona tukwenda kwanja huyo kinya 2027 kaire ndani leo ndo 2032 utekia kwenda leo nande kunyerwa tutigwa na ngai no Rũtere rũrũ nge antu barakethirwo athurite inya bethero bakwambiria guchwa ite bia president ko kinya berukire thirikari bachwa ite no ekinywe na ndiri utekia kwenda ke batu kaire au na ndi no uria gwe mwathani akethirwo ari iguru
no ora aluna abo kinyabo kwa no ora ngai akenda na thi tukethora twi banga ire uteka kwi muntu ungi tutegete guru ngai lakini atugite ate nikuona ntikuona jeka nyako atwike ka thithwa ja referendum riu no ithithwa au 20 mbuga 26 Ruto na ground yewe na nda gwita akuthitha thithia mantu ground yewe agitatea yabuga riu no etikirie undu na kumenya riu na ndi no achinde referendum momentum mwe guchindete no mwankande bene kubu no bukarike indite jojo mwaka ali nganthi agachora kamuntu aya gato tugekera kingi gigategerwa kwina kinya gwisheria ire bombere ma budget antu baingi baije budget ithomagwa mweri jwa 6 irema na kamberia kuritithwa ngugi mwaka jwa kithirikari mweri jwa 7 indi mutaratara jwa kwamberia kumithithia jwambiragia mweri jwa turi jwa 2 kutha iji thirikari ni rigiri mbunge ni rigiri kwamberia gutegera mantu ja budget ja thirikari na ndi executive ikareta ire cietagwa budget estimates baitegere ithithagwe nikenda na ndi gwikinya June ithirwa budget yonde kugitata ndikuthira na nya budget uno bathithagia public participation kubagatwa ntuko bauga tugeta ba cluster ndiguru buga batita 47 counties chonde kimba karinganire county ingano na bauga jana ndi mbuga tukethura twithara kanithi na tuete muntu uri county ya Meru ya Embu ya Kitui mbuga na neje au ewe ingi nao bachwe cluster ingi bamethithie kungi ura mechetho ethithe gwinyo ya cukuru teke thithe gwa cukuru chonde boita cukuru mo bokeja neu inyo ne thithairwa public participation mbuga antu baingi batije na rimunya bakaeja na email ire umba tumachio kana na ara umba gutuma maoni jara umba kwithirwa wina jo ku budget kingi kae orito wona abunge bachoka ikarone kiubetite guchoka na ruo kuma mathene ja thainyanya kingi kwina sheria ire kuruka gwa ore mbeca ire ciuthuranitwe ikaga watea gatigati kathirikari account thirikari nene na thirikari cha county nyo ire itagwa Division of Revenue Act neo no kwene okaigwa bakiuga ndora kwina ingi neo ya cha bwarikia kuga thirikari cha county igairwe mbeca ikiriria ciuthurenwe cha thirikari kwina yo nekeja formula ya County Allocation of Revenue Act Leo nione kuga tukubanenkera mbeca ici ndoro basana we nandi na yo niyo itagwa kara nayo igwari mwabunge bakiuga na senator ndora kara ibyo bakugira utikenge bakugira no biu bakugira na njire nkwine atia thirikari mbeca thirikari othurania ciuthurana gwire cionthe kerwa mbeca cia thirikari na ndicio iji thirikari nene na thirikari cia county igana ingana o thirikari cia county nigairo jana ndi bakung'ang'anira muno thirikari nene iriuga no itiba kinyeria 400 billion gavana nao bariuga gintu kiunyira 400 billion igikai muno na kwina rwangirwa thirikari ruria rwita mendekithia lakini au kaingi rwithara rwigicambiki na ru ruria rwitagwa Commission on Revenue Allocation CRA lakini kaingi uturunoga lakini nabo nyao bakendekithia na ndu withaira thirikari nene iri endekithia gukurukira treasury iri endekithia mbeca iri nthi rwangiru CRA rukethora rwi gatigati COG nabo mangavana bakethora ibo bagwitie iria nyingi na ndi nyatha ino bokucha ni mbeca ingana thirikari inene riuga ithiri ite umba kuona 390 gavana nabo ariuga no monke kinye 450 bana nabo bakauga CRA ne akauga 4 something bakaiga no ndaike mwisho bagete betekanirie mbeca iria ikanenkerwa thirikari cia county thirikari cia county cianenkerwa nacio ichieja na formula ya kuga atia bukunenkerwa buri county 47 kethorwa i bilioni magana jana ikaga watia iu nio itagwa kara ire kuga gatigati ka thirikari nene na thirikari cia county idora one man one shilling one man one shilling na kwire no nturi ne kwire no nturi kweja BBI one man one shilling ikweja BBI
ni eregerwo ni untu gwe gita riu na ni ngukwira mazingira ja siasa no mwanka uthome Uhuru no aremwa kuthoma mazingira antu bena maruru nwe ne kuringwa yathirira aria na ina ndirona kwi mujumbe ona aria bwa North Eastern ntu bo betharo bena antu bakai na ambassador cha CDF no ire imwe CDF burewe nganene wajoga bukero percentage na itekire basari ore babange bakwirwo ukona wena yete muritu mo ambassador shiringi 1,000 naja ukethira abunge betu baeja na ambassador nye 2,3 imwe ombo kando imwe ukerwa kwa munya muciari winya muciari utumirite nkuruki je 2,000 fair wite ocho ambassador no joreria mafomu angaweta angasaiba wa kitabole ya photocopy garama ucho ndo watu kanikurukirie 2,000 wacho ukerwa ugoro 2,000 ungia kachoka akerwa ni thano ngo baraba ingi bateja na mbeca cio kuruka 10,000 lakini na wantu bataugire one man one shilling nuntu ereke BBI yari ya gutethia Uhuru nuntu Uhuru atithe na gutethia mwe ngina mama ngina nuntu imwe kuruntigwa tiu bezite otetho na one man one shilling tiu bakuria thina nandi tiu bakuria thina nandi mwanadamu uliganirwa bogu geto 26 tukatukuganirwa aiwona Ruto itango ge 2025 2026 re aui tukaringa twamuringa era mpe gachaoka woi tukambia kwina tukaringa tene tukaringa inya remix tukaita inya rege version tukaita inya rege version na mapiano tukokera tene nwena menye na nene wa thirikari bamenye barega gututhithia bweka 2025 na 2026 turirua 2027 bakethirwa bacereri muno rwaringo ru tugokira tene ala tukathure tukarute au tukathure tukarute lakini nukona bagaita ngugi 2025 2026 akenya ni urirua muno siasa ne uturika na kuraja lakini nukona antu barana bonda nabo baingite ngugi no ntu bwa hali uchumi bate urirua imantu yau arina ndi menya na ibakai twitara na ndi mukenya kawaida na ala majority bari ibatu antu bankima bakai antu bankima akenya ba kawaida na ibo baingi na mwananchi wa kawaida wona thithiruo ntu bomwe caire mantu jabu batu tutaira mutu mutu twanekirwa kito subsidize rwana jwa kinyingi 60 kilo kabepte na mauta ja petroli tona ja kwena maja kinya 110 yo au ndikwira Ruto tukamuringira ndugamuringa era mpe igachoka ndakora kuma 110 ndikuringa ja kiuma 30 muka kya kuja ita magana jaire ja kintu bas na ndi nkomenya akenya ibora igwe muno gi siasa na ikeja kwithirwa iruru twiro abangite no ruite ngugi lakini ukona ikinya 2025 na 2026 utikiarathithia antu bakirira au umenye 2027 akethirwa acereri muno igitara siasa rambiria utina kanya ga gwakariitwa kairi ndu iri athukire na iri athukire buru na antu bageta ndebene ya maruru na nyoke ja kwethirwa Ruto imujanja na ije abarakadabra uti abarakadabra othithia antu babangite guguita fujo kana gukorega fujo nyoke ja kwethirwa uri mujanja okari nyoke ja kwethirwa igwe baba yao gitu karikwira ogana abarakadabra nu ije kuthithia utumbo chionurira au no mwankai no mwanka kire ari muthithia i 2025 i 2026 kedaro imoto inya auto ini jo iju mwaka jo mwisho amenye au na 2026 tuendelea au akeja au watu kiodira garogana daro gukare antu ibagwata ba maruru kure antu beta ndebene na maruru jadire antu betete ndebene 2002 igitara Kibaki na Uhuru betete amaruru ja kurega Uhuru nonto imoyo kuga thuru na bare amaruru amai na baringira Uhuru alingiri kura Kibaki alingiro kura around 62% kulingiro kura cha president 62% Ruto menya hii aralingiri 50.00 Raila no ena 49.0 nyomwera chia na point chiawe kuko gwatithania na utero nya utiba nya igitara Uhuru ria jaire ari 54% ria mbere ari 50.0001 iri na ria bwa witethi
kinya kibakire ria skodi ya ijiri no ukinywa kwanza akurukire hu na hu kwanza keja guthuru kwari na 50% plus 1 atindi choka no ndukibakira undi ijiri ari na 4.5 million raile na 4.3 na Kalonzo na ari ngiri ciawe magana jana na kwa gethuru bwatagaira 50% plus 1 Kibaki atinde kinya round 2 sheria nande kethero ikatiba ya 2010 egwitirwa ngugi koko gwatania kura 62% ndebene Kenya kana na ndegoro ja Uganda na Tanzania menya Museveni era arete kura hiyo Museveni menyake ya abracadabra no master Magufuli kinywe no atareo kuchethera bau bachindana into something ile Kenya record moya chindana that something percent atakinya ginya 40 ria atuire twatha meake huyo onde mutipate jokuja 92 na 97 atakinya 40%. Lakini kuke bake kugwathania 60 na imaruru maruru jange anto betete ajonde bene imero county kura na ndiru jaguita kiraito mwanka kiraito twire mai arombete kura maita jatanta to atachindwa ejere guchindwa kura ngiri 99 era wagenta kene ndu kiraito ara kura ngiri 110 kawire na 209 linture na 183 kukinya linture acindite kiraito na kura ngiri 73 na bo baire bachindwa bo baire bachindwa ikirite cho cha manuga ninga banoku yoninga banoku nejo kenande no kuona ubu kuigua ukuona kiraito era antu kura iteringa kwa gaitara kwa yawini kironda gikagitate kironda gikagurarua nkurukio gigakoka kothua nkuruki na ndikinya ni uruto rimwe kwira antu mantu jabu kurega tukathithia akarume kironda levi tukathithia kironda kiria ukaigua gwanga na ndinywa buntu bubu karega uthira na mwaka juju bukenderea baduta botethira ngwana bukarega uthira mwaka juju bukenderea 2025 na 2026 gwikinya 2027 kinya bantu bageta ndebene nambi na maruru no menye maruru jau inyoke ja kuthirwe ndi uri menya ruto imuntu gwitetera wa mwakanya mwana ore na ije gwitetera kanyua mureo lakini ndiendo kwira maruru jare antu bakethirwa bena jo kinya kanyua mureo gatimutethia andu akapchangele agena mami wetu kanyua mureo ite kuri antu be kanyua mureo lakini no kuona mami wetu kanyua mureo mugoro mwiri kanyua mureo gakwitetera mami wetu na kanyua mureo nya gavana Meru county ari na ije gwitetera director barekia uchongoni ngaria kinyo na ije gwitetera kanyua lakini andi kanyua mureo karia nako ki muntu ina maruru no mukunditie maruru igita riraja gati utethia athire mpuri ndo mukena muno gati utethia nandi kinya president wetu nabwirite kumenyera kamenya 2025 2026 ndire gitara kuthithiria antu mantu jara bagakena kethora na kwenda kanyua mureo kamutethia 2027 antu bagwatwa maruru jabe na jotha ijenderea 2025 na 2026 na 2027 dio wera iwampara kinya 2027 ari amena jare ndikire garaka ako muntu kwa wakinya ekinyaga